Alamar dala do prosesita sa darion, jonjong mahita dengan ata. Budul mahita. Salom, horas marihita saluhunda. Di mingguta sa daryon ima minggu estomini doh topik Yesus anak Allah, dengarkanlah dia. Adorak masuk kita tu perpunguata permingguata di sadaryon taparadi marohata martang yang nahohom mahita. Puji matuata merede mahita siya bukede nomor siya ayat sada sahat tutulu. Long
marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni to di porbadia na tumopalangit doho tanoon. Amin. Ay ibana hapatea jala permula dinasa na adong, natamado ibana dina tinogihon nan torop anak tuhasangapon pardenggatson sun induk niha nguluan nasida marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amani sa luhut para si roha. Nung nga ditatapo kami bang somon, ay dang madjua ho mangalehon anakmu na sa sadain. Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taunon na haliaw doho siya ni bagi saha rodihaw na pinarsilang. Sa itong pahimahami marhite-hite asin ni roham, asa marguguhami jalabingit ni roha songon anak kaholongan ni roham. Diak ka si taonon, asa marsanga guarmu doho anakmu Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia marhite-hite hami. Amen. Patit ni debata di mingguta sa darion ima pati paduahon songonom ma hatana. Dang jadi ganamu jala dang jadi sumanomu manang ahan na di banua gijang doho na di banua tongaon ro di na di bagasan aik di banua toru ni tano yanggo tunggabi si sobaon manang siuluan. Dia dolapatan ni odo ikut dihabiari rohatta di batang jala ikut kolong rohatta di bana asadang jadi iba marsobat tu sobaon mana tu gana-ganaan mangido hanguluas siani jala dang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon jala dang jadi pos roha di unggasan ni hahumiton. Ima na atong rak mangidugugo mahita mangulahon na ubarto patit neng. Ale Tuhan di bata
say pargugoy mahami, mangulahon na bart patikmi. Amen. Iwan godang ni dosaku saja kodota saja komahamu naramu diriku tupos doro hakiniho sejak pun tupos doro hakiniho sejak pun tatopoti madosata tuadupan ni debatang martang yang mahita. Ali dibata nami na marasiroha jalan nabadia. Ama nami marhite Tuhan Yesus Kristus. Manakpigahali hami rotu julom. Huilala hami rikodo asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alanido ubahen na hupasirap hami diri nami sadarion di julom. Jalahu parhatobat hami tung na jod kami manipil siyan ak kadalamu na badiyay song biru-biru dalilu. Sa unak pabali kami siya julom ala ni dosa nami. Ay dang di halamohor roham hamatian niya kapardosa. Alay hamuban ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Say sesa masaluhut hagiduhon nami doho pangalasyong nami. Marhite-hite pangulo nami na sasaday, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahok maasiniroham di hami marhite-hite panidangiyon do hagugon nito di porbadia. Asa tarapol situtu hami madjuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahin hasangapod di guarmu nabadiyay. Amin.
baga-baga ni di bata taringot tu hasisan ni dusatta. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sahihoau marhiti-hiti sian akka dosam. Jala nunga dilujay hoau marhiti-hiti sian akka hajahatomu. Ahu tutu au sadiri manelese akka pangalasim ala ni hadiriyokku. Jala dang behu paingotik ngot akka dosam. Hasangapo ma didibatan na digijang. Amen. Epistel turpu dita di bagasan sadarion ima nanienet siya pesalmen 50 ayat sada saha rodionom tajahama margati soring. Edde siyan siyasat makuling do di bata Jehovah jala martikting tutanoon siyan habicaran tolhas rodi hasudutan. Sion situani inadengan marsinondang debata. Say narodo debatata jaladak tagamon hohom ibana di jolona do api na mardilat-dilat jala ronggur na gogosi tutu humaliang ibana. Di piyogo akan siang menjang rodi tanah asal berumbak suara. Papunguhamu matuau akka na daulat marroha akka na marpadad dohot au marhite-hite pilihan. Jadi diberitahan akka langit mahati gorana ay apal nirata do panguho sela. Martua do na tumangihon hata ni dibata jalan au peotsa. Amen. Sada siani
tidak memahapersiaptai songonahin na tidak kun nirungata sa hapersiaw bisadok pertigyon rap mahita madok au orsea di dibata Jehovah ido ama pargugo na suatu dusan na tumopalangi dohot tanong au orsea di Jesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sasadai iman na tinubuon ni si Maria nagabi-gabi siya tod di porbadia adorak suabubuan ido to hatta na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mati terpajal do ibana di ari na mulua tutur ni tanam na mula mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di simay mana pa mamulak sugot tutanoon manghumi halat na mangulo dohot na mati au porsea dito di porbadia jalarok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasisani dosa dohot di hatain na mandok mulak mangulo sugot daging ni halak ng mati dohot di anguluan na surasuda. Amen. Tabigay mang ede puji-pujian siyan inahanna laos diuduti man nung muse siyan ina Deborah.
bagaimana titing masa di mingguta sadarion. Salup oras ma dihita saluhut na tarlumobi dihamu ruas naondope madohoti ibadah di garejata. Tabigema titing ni huriata di bagasan mingguon na parjolo goar ni minggutta sadarion ima minggu estomihi doho topik Yesus do anak ni debata tangihon hamuma ibana Markus sia ayat 2 sahatu ayat sia na paduahon mamasuhi masa pensiun situa na di hari Kamis 25 Januari 2024 situa Hansen Partogi Pasaribu nunga marumur ono 5 tahun aturan peraturan ni HKBP bab pitu ponggol 27.6 taringot tu situa alani hobar tu haputusan sermon parhalado di hari Jumat tanggal 26 Januari 2024 sadarion minggu 10 Februari 2024 di parmingguon pukul sia 30 wib manang marbahasa Batak dung pilihan paduahon dipatupado acara paborhaton mamasuhi pensiun tu amang sintua Hansen Partogi Pasaribu Huria pasahaton gudang mauliate dipakobasion ni amang situa Hansen Partogi Pasaribu saliling 10 tahun 10 bulan melayani di Huriata songon hamuletion nami di pakobasion ni amang situa Hansen Partogi Pasaribu di Huriata papungu amplop tujolo dohita di bagasan permingguan bahasa Indonesia dohot bahasa Batak dungi dung sidung haruar minggu hita di patopahuria do ramah tamah manang marsipanganon hita di gedung Sekolah Mingguta alani rapma ruas wotak kami madohoti ramah tamahi nabatuluhon tangiang pangodianon tu pemilu dohot madohoti pemilihan umum sadarion 10 Februari 2024 di ibadah pukul sia 30 bahasa Batak di patupado tangiang pangodianon laho manangiakon asa dengan mardalan pemilihan umum pemilihan presiden wakil presiden legislatif Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Dewan Perwakilan Daerah na dipatupa di hari Rabu tanggal 14 Februari 2024 anggiat mardalan dohot dengan di bagasan dame dot lasni roha jalatar pilit maaka wakil rakyat nabui mewakili suara rakyat Indonesia jalasongon warga negara Indonesia hita tapakke ma suarata lahomat jahoti pemilihani sude mahita naung memenuhi syarat laho madohoti pemilu Roma hita tu TPS jala mencoblos di bilik suara laos ditikyon ni jahahom matuhita surat permahanion ni Eporus HKBP Huria Kristen Batak Protestan taringot tu pemilihan umum di hari 14 Februari 2024 amanginang menutung jepek pe hujaha ala naong sahat mungkin dihita melalui WhatsApp grup songonon ma surat naro ia di hari 14 Februari 2024 nana roon patupaon ni negara talo negara kesatuan Republik Indonesia do pemilihan umum
alani jauh-jauh tu pastoral sian amang opu eporus HKBP alani songon huria sinorahon ma tu sude ruas ni huria Kristen Batak Protestan asa sada manangyakon anggiat lam tudinggan na pinarbuehon ni pemilu 2024 anggiat lam tudinggan na pembangunan lam mangerbang jala tugu demokrasi hatigoran dohot hadumuan ni bangso dohot negarata na paduahon patujulohon nasa narikot tu bangsota digijang ni na patujulohon narikot tu marsahorong laho mangadopi hamaulan na macay balga ni adopan ni bangsota na patuluhon songonok takas jala setia pinatuduhon netralisasi nami mamuka sian bona ni pangaradeon sahat tu partikian di kampanye pemilu di bangso ia huria ia eporus HKBP toktong netral di napasauton pemilu natigor bebas jala rahasia jala gok las niroha situtu napaupaton taradoti mahadameon dohot hasonangan na hama di hamamasa ni pemilihan umum asa toktong kondusif na palimahon tusude na puna hak suara jinuhon ma asa a madiori hatorangan nasitong dang marojahan tu hata-hata naso tutu manang hoax taringot tuise sipilito muna tanda calon sipilito muna boto pardalanan ni akka ulonna tada nang partai politik na mangusung sipilito muna boto takas manang natutudo na sida sumakapi hadameon di sadok rakyat Indonesia dohot hinatugu ni hasadaon ni bangsot ta sude manang naholan makarikot to diri manang horong na sa diri do taingot mahatani tuhat tasongon na tarsurat di 2 Musa 10 ayat 21 nama dok lului ma sian sadok bangsoi halak akka na marsihohot marroha akka na makabiari debata halak parroha na sitong akka na makagigihon pangomuan naso turut dang jadi majalo pabotohon dohot pararaton barita naso tutu manang akka hata na makorhon hosong niroha manang hoax na boy patubu persalisian di tonga-tonga ni si hatoropon jalan nama paen dirim adop dohot uhum b manupahi pemilu marhite na borhat tu akka inganan papunguhon suara unang adong naso mamake hak suarana lahu mamilit sopola ala na dipaksa jala bertanggung jawab memilit si anak calon presiden wakil presiden DPD DPR RI DPRD tingkat 1 dohot DPRD tingkat 2 naung takas mangula jala dihaporsai patupahon hadumuon ni masyarakat situlaho do politik uang dohot politik identitas rodi sudeta he akan mangula asa tarpilit marhite akadalan naso sitong c parsidohot mahita marmahani pemilihan umumi marhite nadohot gabe saksi di keluarga Situa Paul F. Manalu Inang Boru Simajutak di konsistori wek opat di keluarga Amang Isiahaan Boru Manalu di GSG rap mahita madohoti partanyangani secara khusus ruas wek 2 dohot wek opat patanak kon hatani debata PHD di hari Kamis 15 Februari 2024 pukul 10 WIB PHD Paropuan kegiatan PHD marenganan di gedung konsistori na paunopon permingguan variatif HKBP Mampang Perapatan pinabotohon turuas HKBP Mampang di hari Minggu 11 Februari 2024 pukul 10 pitu sadarion maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan patupaudo permingguan variatif napapituhon pajojokon calon sintua opartu hasil sermon HKBP Parhalado HKBP Mampang Perapatan na dipatupa di hari Jumat 2 Februari 2024 pukautama pajongjokon calon situa HKBP Mampang
hobar turikot ni di Ganupwik. Napawaluhon ibadah remaja dan sosialisasi narkoba di hari Sabtu tanggal 17 Februari 2024 pukul 10 di Gedung Serbaguna di Patupa ibadah remaja dan dilanjutkan sosialisasi narkoba na niuluhon ni inang nyonya silalahi Marta Boru Sirait. Pinabotohon ma tu yana kota remaja dohot pelajar katekisasi sidi asaro ria madohotisa. Napa siahon syukuran awal tahun napa sebulung di hari Minggu 10 Februari 2024 pukul 10 tuluip maringanan di Gedung Serbaguna di Patupa syukuran awal tahun napa sebulung dohot pendalaman Alkitab. Pinabotohon tu napa sebulung dohot remaja katekisasi sidi asaria madohotisa. Napa 10-hon pelatihan penulisan renungan di hari Minggu 10 Februari 2024 Pertikia pukul 12 saat tupak pukul 15 maringanan di gedung gereja HKBP Mampang Perapatan Patupaodo Marsiajar Manuraton renungan suara konsistori HKBP Perapatan niniluhon Yamata R. Santoso S. Buwono SSI alani molo adong akaruas ni huria nagiot rohana madohoti parsurato diri nabema tu amang situares sinurat Dewan Marturia pasaplusio di jalo do di jalo panitia gotilo do di jalo panitia gotilan dan tahun ekumene eksklusif lo laho manupahi kegiatan ini tu panitia sian Clara sian Ipar 5.377.777 molate ma pinasahat tunasida pasapuluh dahon pesta paraheon sekolah minggu obartu program sekolah minggu tahun 2024 di hari Minggu tanggal 3 Maret 2024 di permingguan pukul sia 30 ima pesta puncak paraheon di sekolah minggu doho tema aku kuat bersama Tuhan Yesaya 40 ayat 29 sampai 31 rumang ni kegiatan prapesta paraheon di sekolah minggu ima sada latihan pra paraheon manang latihan menyanyi sekolah minggu yang akan dilaksanakan ganup hari Sabtu dohot hari Minggu napaduahon lomba paraheon sadarion Minggu 10 Februari 2024 pukul 10 dung marsikola minggu maringanan di ruang sekolah minggu di Patupa do lomba mewarnai tubatita dohot lomba melukis tubalita tingkat A dan tingkat B dan pukul 11.30 maringanan di ruang kelas 1-2 di Patupa do lomba mencocokkan gambar tokoh Alkitab dan peristiwanya tu kalas sada dohot tu kalas 2 Sabtu 10 Februari 2024 pukul 10 tuluip setelah latihan menyanyi maringanan di lapangan parkir gereja di Patupa do lomba futsal tu keluarga kecil dan besar kalas sada dohot kalas 1 kalas 7 dohot lomba basket tu kalas 3 tu kalas 7 pasapuluh toluhon pendaftaran pelayanan Marturia HKBP Mampang Perapatan obartu program kerja Dewan Marturia tahun 2024 dohot kebutuhan ni huriat tadi akap parhobas di musik dohot song leader alani dipangido rohama naolo mameleho diri marhite na pasurato dirina dibuka ma partikion mulai sadarion sahatu tanggal 25 Februari 2024 buima pasurato dirina tu JC Siagian manang sintua sektor nabe saplopat ruas namar sahit tabuan ma di bagasan tangyakta akka ruas namar sahit atani debata pasahat madalan mutu jabo du Jahoba jala hapo si ibana asa ibana paturehon pesalmen 37 ayat 5 pasap limahon namarulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriata namarulang tahun di bagasan minggon di dokhatan ni debata aitaba nido dihog gajang ni ari-ari dohot tahun ningulum dohot dame podatulu ayat 2 naparpudi parhepengon terlampir akapelean hamulateon dohot na asing nasujinaha dititingon taidama diharotas acara na adong dihita songonima titingi huriatta di bagasan sa minggon tuhatta ma nama masu-masu horas tabagima ede puji-pujian sian pumuan amang koramang las diuduti ma muse dohot pumuan sian ina Kamis
Tapapungu mapiliata piliasada ado sedebi huhut hita marede siya bukwede nomor 271 dohot seterusnya. Yesus Tuhanku, Raja Damini debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mengaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akka manginang. Lumubima dia katamu nami akka calon legislatif
naung diudak songoni dohot DPD di Bagasa Tikyon asarap hita martangiang untuk pangodianon tu pemilu NKRI alai sekaligus mamusian nok kita amanginang mamuhai ulaun ni panitia pesta gutilon dohot uikumene inklusif marhite-hite na manuan bunga mananghau di kompleks taon. Alani akka amanginang di las nirohatta di Bagasa Tikyon naparjulu marminggu hita sudi paduakon paborhatton tumasa pensiun amatta naliling nakkijongjong di julu mangulok kita di agenda songonima muse oat dua syafaat anon. Alani kujahama sian hatan di bata turpuk jamita di bagasan minggu estomihi sadarion imanatar surat di Markus sia sian ayat 2 sahat ro di ayat sia tapai hutihu emak marsangap Tuhan Yesus didolok dungi salpu onomari diaraho Yesus masih Petrus Jakobus dohot Johannes ditogihom manasida nakok tu sada dulu natibbo tu nasuhi holan nasida gabi mubama rupana di ida nasida gabi marsilla maka ulosna botar sahali naso dapat botoon ni panuci di tanoon mabahen botar songoni dungi di ida nasida masih Elia rabdo si Musa na makatai do nasida do Jesus jadi do si Petrus mamakulingi Jesus guru dingganai dison hupauli hami madison sopo-sopo tulu sada di ho sada di si Musa sada di si Elia ai dang diboto nani do nai aitung hatahuta situtudo nasida jala Roma obun sada mengalinggumi nasida laos makuling maswara sian bagasan obuni di dokma odo anak haholong aku tangihon hamuma ibana alai dinamanaili nasida dang agiai sebe di ida sasada Jesus do akup nasida. Jadi lau tuat siad dulu hidi popai manasida unang di pazozor nani ida nasida itu halak. Ia sojolo hehe anak ni jolmai sian namate olat ni ido sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhata Yesus Kristus masuk mahitan waeng tu transisi sian pangulaon ni Tuhan Yesus marbuah-buah lako tu panaonon akka penderitaan nanaing si dalanan ni Tuhan Yesus. Laho pasikopon sakap ni debata di harorona. Peristiwa transfigurasi manang perubahan bentuk manang wajah di sada duluk na dibarita hordison ima pabuahon perubahani manang transisi naking peristiwai menarik perjulu adorang soturpuhon agudang pangajarion ni Tuhan Yesus tuak kasisian na doho tuak kanatorope alai olat ni idang dope tak kas boy dia tu si sisian na lumubima si Petrus taringot tu sakap nanaing si dalanan ni Yesus. Alani mulo tabereng nama juluan itu terpuhon di ayat paralel di Matius 10 ayat 22 didok si Petrus do unang mamasa itu ho nina si Petrus. Alani dang takas do PHP di ho irasongoni magobaran nanuaing dibuang manasida tu sada duluk
holat tulu halak do sisiani dak sudi nasida dohot jala masa ma na nibereng nasida na king asing rupa ni Yesus marhilung sak-sak sedemikian rupa disido si Musa disido si Elia gobaran nama saon akka amang inang memang gudang do kusuk punya kazol mabohasa si Musa bohasa si Elia adong nama dok songonon oh si Musa tong terdok di ujung ninguluna danga dong medalani hamatean songot na tadalani manang nandalanan ya kadong atazolma si Elia pe takas do taboto termanaik do tuan magijang idui inna taringok tu Musa sudita bosota saya mang yang di jungning uluna di dokon debatado na mananom ibana murata bata taido ngom-ngom tu pamangan ni Jakuba alai sa sitong na mulo adok pehalak na mandok songoni anggono marga odo iya si Musa imana majalo patik ni debata hukum Taurat jala si Elia sahalak panurirang nabalga nabulun maberitahon berita taringot tu Mesias dohot na kuat berani mangalo akka dewa-dewa yang lain dan peristiwa-peristiwa itu terjadi di bukit di gunung Musa menerima hukum Taurat di bukit atau di gunung Elia juga di gunung semua peristiwa-peristiwa yang hebat itu. Dan sekarang mereka bertemu dan ini mau mengatakan bahwa ahana jinalo ni si Musa imapatiki nuaing gok mai di bagasa Yesus ahana ni do ni si Elia gok mai di bagasa Yesus perpaduan ni ima nuaing laho pasipulon ni Tuhan Yesus di nanaing taunon na akka si taunoni. Itu yang terjadi di bukit manang di gunung napa Jupang Yesus Musa dohot Elia di bagasan rupa na asing. Alai nuaing amang inang ado lapatan ni itu si seani berek kita maju. Begitu nikmatnya di sini. Tebunai di son. Ima pardohan ni si Petrus. Bohaku pajok-njok kami madison 3 kemah. Dan dari bahasa aslinya kalau kita lihat itu kemah sebenarnya artinya adalah bukan kemah biasa, alai kemah untuk ibadah. Berarti pikiran nih Petrus berek kita mada dan isa dari ibanai ala nita bona. Bayenom masarupa kemah tu Yesus, doh tu si Musa, doh tu si Elia. Bajangan-jangan nanti gabi pilit sarupa benona manobba Tuhan Yesus, manobba Musa, doh manobba Elia. Alani nani pikiran ni si Petrus dang menjadi noni aitor asing ma namasa muse beralih sedemikian rupa aidung adong sada kejadian muse ro awan sedemikian rupa makulum mahira-hira ala itu puma muse adok suara ahama suarai aka amang inang odo anak hakolongaku tangihon hamuma ibana. Ini adalah pernyataan yang kedua kali didok suara nasi yang gijang taringot tu Yesus Kristus anak hakolongaku perjulu mai ditikitar di Tuhan Yesus alai nuaing muse di bukiton didok di batasong. Ini adalah proklamasi pernyataan mau mengatakan bahwa sesungguhnya di bagasa Yesus ma sude sakap ni debata taringot tu zolma. Proklamasi on manang pernyataan on totu oddo nanaing sibuhano tu sadok pertibion. Ala nido didok tangihon hamu maibana. Petrus saliling nodang di haporsiay hona nido ni Jesuson alay no tangihon ibana. Kamu sude akasi hutor Kristus
akadongan ni Petrus do kita. Tangihok kamu Yesus. Mula saliling nau kurang ditangihok kamu. Alay no yang tangihok Yesus. Di bagasa Yesus do hukum Taurat di simpulkan manang diakhiri. Jala ibana do na ninubuatkan ni akan nabi. Nabi nari tahun ni akan nabi. Di Yesus do sudinai. Tangihok kamu ma Yesus. Tangihok kamu ma anak haholong aku. Tabudo hatan itu hatta manggobar horikot dohot perbandingan ni nama nangihot tu nama katahon. Jakobus do manuratoni di Jakobus sada ayat 10 sia. Gergirma marhuin natahe Jakobus gergirma manangi-nangi bakolma do sadanari bakolma tarimas girgir manangi-nangi bakol makatahon mana makatai dohot pangarimason. Woh amang inang dakta sadari sasitong na hata girgir manangi-nangi dohot dibadikom muse makatahon adong do diso perbandingan nama cai arga hinarikot do hinagudang ni na manangi-nangion ahame amang pinggol normal 2 per orang. Itu tahe? Itu 2 dilihat tuhat tahi pinggol dihita lau manangingon. Sitong do normal itiup bejo mosong nih tak boha ragu. Isi do pe? Wido adak pula adong ison ating-ating aliak kaduli-duli no yang gudang marating-ating di bahkan. Iya. Alai pamangan sada. Fungsi pinggol mabigi. Berarti yang 2 ini penuh mabigi. Alai mulut 1 fungsinya 2. Yaitu makan dan segala yang ini konsumsi. Dan juga yang kedua adalah makatai. Berarti ini mulut setengah fungsi adalah untuk memasukkan yang perlu untuk tubuh. Setengah fungsi lagi adalah untuk berbicara manang munanaking pangarimason. Bandingkan sekarang 2 kuping penuh untuk mendengar, mulut hanya setengah fungsi untuk berbicara. Berarti 2 banding setengah. Itu kan? Nak satu tong. Ala setengah fungsi do ibana untuk makatai. Setengah fungsi untuk alani 2 mabigi fungsina onak setengah berarti berbandingan na 4 banding 1. Wah ahana yang dohonon ni. Benar-benar aka amanginang anggu hita zolmaon betul-betul do na hinalomohon ni Tuhan itu kita sasitong na harus jauh lebih banyak kita mendengar mempertimbangkan sedemikian rupa memilih baru pe asa tahatahon baru pe ibadah si bakolma terimas nina Jakobus musena dalam praktek na ahadoi amanginang nama nangihon dang gabi holan sangompas toima ngasai holan di gereja bukan alai manangihon majaha hukma merenungkan dakola majaha benoeng audio ping adong noeng tangihon denggan ya dimanapun kapanpun manangihon betul-betul mangalihon roha mangalihon haporseaun. Dan itulah yang diinginkan oleh Tuhan kita. Dengarlah dia. Tangiho kamu maibana. Jala panangihononi. Panangihonon na macai argadui. Paborhatot na masituata pensiun di bagasan sadarion. Mauliate Madina Sida. Gugudu pe suara nasida nakingat berarti budu pe gudang ulahonon nasida musti ditongani huriat. Taholan sian ha perhalado odo pensiun. Ala yang gupangulaon bui dope. Pabor hatot tama anon akadongata calon legislatif. Adong tu tingkat provinsi, adong tu dia teh akamanginang. Tu DPR.
adong muse perwakilan daerah ngadison nasida baru sahat. Amang inang taingot dong tu nasida pe dohonot taduate tangihok kamuma suara ni debata. Amang inangate alai adong lupat doha molong ngamar perdumut tu demokrasi hamiro tahe Fox Populi Fox di itu teh suara ni natorop ido suara ni debata ala songonido natapahami namar demokrasi di tonga-tonga ni hapor syauta baik sebagai Kristen kita alani molo tatangyakon anon pemilu tanggung jawab tadi songon na pinasahat ni opui epurus tuhita alai las dohok ma akadongata tatangyakon akana adong perhatian na saliling na rap dohot hita asa nasida pe bui bongot tu na sinakapan ni rohai atok sadanari didok turun gunung ma akka sisiani rap dohot Tuhan Yesus adong do didok tu nasida hatahe unang jopa boboha muda zolo hehepe ausian namate asa pabobohamu. Dan inilah bagusnya ada rupanya saat kita harus menyimpan sesuatu lalu pada waktunya nanti kita akan memberitakan. Alani semakin kuat, semakin dewasa, semakin bijaksana menjadi orang-orang Kristen di tengah-tengah ngudut tahun. Lahu memahami baik ya kebarita alai terutama akka nanaing si kata honota. Tuhan tama margugoyo kita saluhna martang yang mahita. Mauliate mariho ali di bata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami di pagomos sodo di bagasan Yesus dolomo ni roham jala ikut tangi honon nami mahatam merhiti Yesus Kristus akan naung yazarhonna di tongani ngulun nami pargugui mahami saluhut ali Tuhan nami sahatu tangamu masudi akka ulaun nami saminggu naneng roon meraga male Tuhan di huria songoni do dia ke ulaun nami marsada-sada nang keluarga pe pasu-pasu ma ramut ya kadongan nami na di perawatan di jabu marsahit ali Tuhan saya homatok padi poson hamalumon ya kaparsahiton na akadongan nami na berulang tahun kelahiran 10 sada halak do na berulang tahun pernikahan opak keluarga pasu-pasu ramoti manasida saluhu na le Tuhan di las ni rohana sidabe mauliante madiho di bagasan anakmu Yesus Kristus tangihom mahani. Amin. Marede mahita ditiki marede hita tapasahat mapiliata 2A amplop anop petapasahat duk sipul ibadah tak.
Jesus Lopartana Batani Ditangon Jesus Lopartana Batani tolong berkah-Nya Noaing sahat mahita tu nanaing paborhaton situata tu partikian pensiun ima amang situa Hansen partogi pasaribu ditiki marid dihita Roma nasida tujuan non ho o Tuhan haholongon Diamuna akadongan saha prosyaon bartu aturan ni HKBP di Ponggol Paunop pebidi 25 ayat onom butir onom nama dok pasiudo sahala situa molodung marumur ono 15 tahun alaiho do tohonan khasituonna jala pasahatom masurak ketetapan pasiunna Bartusi tabigi masurat ketetapan pasiun ni amang situa Hansen partogi pasaribu jinahahon ni amatta sekretaris Suryata. Surat keputusan pensiun Sintua nomor 03-02.1/D8 Romawi R10.01/2 Romawi 2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan atau HKBP Distrik 8 DKI Jakarta yang berkedudukan di HKBP Resort Mampang Perapatan menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 27 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan atau menetapkan nama lengkap Sintua Hansen Partogi Pasaribu, tempat atau tanggal lahir Tarutung 25 Januari 1959. Ditahbiskan Sintua di HKBP Mampang Perapatan pada tanggal 22 April 2012. Pensiun Sintua di HKBP Mampang Perapatan pada tanggal 11 Februari 2024 yang beralamat di Jalan Tegal Parang Utara 5 nomor 30 RT 4 RW 4 Mampang Perapatan Jakarta Selatan. Sejak Minggu 11 Februari 2024 dinyatakan pensiun dari Paralado HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan Distrik 8 DKI Jakarta yang telah melayani selama 11 tahun 10 bulan. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas penatua diucapkan terima kasih. Tuhan memberkati. Jakarta 11 Februari 2024.
Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan, Pendeta Robert S. Pandiangan MTH. Daftar riwayat pelayanan Sintua Hansen Patogi Pasaribu. Nama lengkap Sintua Hansen Patogi Pasaribu. Tempat atau tanggal lahir Tarutung 25 Januari 1959. Baptis pada tanggal 30 Maret 1959. Penugasan CD pada tanggal 1 Desember 1974. Penhabisan Sintua pada tanggal 22 April 2012. Menikah pada tanggal 10 Oktober tahun 1990. Istri Sunarmi Riama Uli Boru Lumbantobing. Anak 1 Ayu Nurmaya Boru Pasaribu, 2 Triana Pasca Boru Pasaribu, 3 Immanuel Pasaribu, 4 Daniel Pasaribu. Wilayah pelayanan Week 2 HKBP Mampang Perapatan. Alamat tinggal Jalan Tegal Parang Utara 5 nomor 30 RT 4 RW 4 Mampang Perapatan Jakarta Selatan. 1. Tahun 2012 sampai 2016 sebagai Dewan Diakoni. Pada tahun 2016 sebagai Ketua Panitia Pesta Gotilon 2016. Tahun 2016 sampai 2020 sebagai Dewan Diakoni. Pada tahun 2016 sampai tahun 2020 sebagai Utusan Sinode. Tahun 2020 sampai tahun 2024 sebagai Majelis Perbendaharaan atau para tahun. Mangasahon asini rohani Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus, dotot di porbadia, pinaborhat mahamu mamongoti partikian pensiun, saya diramoti, jala dilehot debata ma dihamu hakipason, dohot las ni roha, songonima dohot di keluarga. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan Jahuba mauliate marohanami di asini rohamna totong mamasumasu dohok mangaramuti nasa parhubas dohok sudi ruas ni kuriam. Huhamalati hok kami ma asini roham naung mangaramuti dohok naung marguguihon na posom. Amang situa Hansen Partogi Pasaribu. Boy na sida mangula sahat rodi na pensiun. Upangido kami ma asini roham mangaramuti na sida dohok keluarga. Di nama dalani ulau nasida sigano pari doh di akka parsaura nasida pasu-pasu masa luhut pakubasyon nasida bahen sangap di guarmu jala gabelas ni roha di kami kuriam saya jalo matang yang nami di bagasan guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Los di pasahat amata preses tado surat penghargaan tu amang Sintua Hansen Partogi Pasaribu. Surat penghargaan nomor sekian preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 8 Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta yang berkedudukan di Jakarta memberikan penghargaan kepada Sintua Hansen Partogi Pasaribu yang telah melayani sebagai Sintua di HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab ia baik bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Jakarta 7 Februari 2024 HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Preses Pendeta Bernard Manik MTH tertanda tangan dan juga distempel. Pinasahat ma tu amang. Jala do pako kau maros hamu akka dongan na hinahulongan nunga tapaborhat na poso ni Tuhani mamongoti masa pensiun sian ha parhalado onna tado mamauliate disudi pakubasion na sida na salilingon asa marperbui bahen hasangapon di kuar ni Tuhata jala tatangyak kema nasida do keluarga asa totong di bagasa pangaramotion ni Tuhani. Butima pinasahat mamuse tu perhalado lau pasahat to cindra mata sian huria.
Saterida. Mau lihat ya ma prajolo tapasahat tomata diwata siala bui tapatupa paburhaton amang situasi pasaribu naung marhalado hudang lubi 10 tahun 10 bulan di pasoratta salelengon namang tumace di gaddo jala amang sada contoh di hami situa si bebegeon gudang do akata si paingot akan oleh denggan pasata amang tu hami situa agiak ma amang tujulanon hami sian parhalado totong marningo sudiaka puda dutaka pengarahan dutaka dadenggan di batu ma amang duriatta selelengon sonari Paura udat tamahamuna madalani pensiun. Agia ma amang dot inang totong diramuti di bata dia kaulong muna tujolanon. Song adikon amang paditarso nakiningan dia parado do mu situa aka nahasing aka ulan nahasing di udat tong do amang terlibat tamuda tong mengalir songo nasihat tuhami aka puda tuabe kasih tua di son ibarat habi do sekuriata songon cenderamata kanang-kanangan tua muna tu amang do inang song so dia be pasata iuriata las morono majalwate imadu pasatami anon anong pe siat parhala don don pasatun hada tua muna amang inang tua tama mamasuk-masuk. Na pinasahat na sidon sian huriat tado amang inang. Edde nanaing si edde honat taon Oma ede nasai merguguihon amang situa tau saliling non alani taide homma husob baho Tuhan. Pangido hami inang situa barsari urak mamu jongjong ehudul di saninang. Pinasahat ma partikian tu utusan ruas ni huriata laho pasahaton hata mauliate. Roma hamu tujulu amang hudul ma amang na dua do inang. Amang situa sinurat
sian omah momang sian pudi munyan. Lungen nom mangaradima nami wakili perhaladu amang situa purba. Oras ma di kita saluhut na Oras. pinasangapan na magpadita do inang sangoni do inak padita amata sangoni madohot nakamat na parhalado sudi do inata sangoni manang dita saluhut na ruas ni HKBP mampang parapatan talumubi may diyak katamo nami naro madohoti pelepasan situa Pasaribu. Puji Tuhan mau lihat masa dari yon di bagasan hahipason boy paciun orang Pasaribu siak kuriaon sian pangulan huria sian parhalado saya sihat-sihat mamang berat taruh keluarga pandanan di paciunon ya bepide mahamusan nari tu tua tu paciun jadi malah dong anak sermon ni lansia para mahamuna doin nata apa tanda tang boy ham melepasian pelayanan negeri zon sampai matua kita Masang naman ni, sa naman ni, 30 tahun. 10 tahun mapaciun, 10 tahun. Lai, mardalap ng arpak-repak. Alay, sa usang ahod doro tuwari jaw. Dungi siya di Panginoon dyan man pipacilan siya. Ikanulahon na doy. Di hamo piya magpasaribu do inang. Manang gabi apsak kamo anon. Palayanan ni Huriyahon. Sangani dapat dilansia pe. Dita ruas salut na. Melihat mak di pelayanannya matas itu ancen partogi Pasaribu di bagasan na salilingon 10 sada tahun 10 bulan masih na melayani. Kurang do akka nabirnit, kurang do akka namaul sudah honor di si. Alay saya dohang mo melihat mak sukses do sudah na mula memang borak do hilalahan mula lo paciun kalau do piaw menggelek kamu sa paciun alai dapat kamu do parwe ni na paciun ni na situay jadi sangoni man kadong na poso kunang mabiyara mo jadi situa kurang do paso-paso lano na debata waka situa gajang umur na siya imanga bere kamyon ni ngamatua songonaw 22 tahun alay buro petogus malayan do terus jadi unang lupa ang waka na posoy alana ay situa marlauro jadi lima pangidua kita salu na talumuwi may dihamu amang tamu nang melihat mak ipasaturia tu hamuna disudi pera namuna nadinggan salilingon ba tuhat na majalok kaya ninggan yang mamurumuna tamang dah Pasaribu do kay do inang tot keluarga so ni tamu nami amang pasaitan do ka amang aming narosian Urian na daw pagka tamu ng tulong namang Pasaribun melihat madiha mo namang dohot tamu na manaksihon pensiun niya maksud ko Hansen Pasaribu sa ituhat na naman dongani hamuna sa istaw masinakat ni Ramuna along dok kanarong kota DPR along dong kota DPRD along dok ka DPD sa istaw masinakat ni Ramuna pos Ramuna dohat na dong ata sudah nomor 2 pa bayron
Jadi songoni benar aku melihat masalinay oras madita sa luna. Horas matetu. Laos diudutima sian utusan ni Parhalado. Horas madita sudi. Horas. Perjolo tamai teman dok mulai tu di bata dengan bahasa di tikin aleh hiton boy ta bayan acara pabaraton dong aku situa Hansen Pertugi Pasaribu. Kebetulan saguar muse sangkatan muse. Jadi aku mewakili dongan Parhalado mendok kata perpudi selama kita bertugas. Permisi, mulai teman dia mang padita do tinang padita nang ditamu nami narono yang ditikyon. Jadi setawi diamu saya ada tinepak dua nahono. Jadi dang na apala ni bayan sono Tuhan lah yang ngatur waktu ini indah pada waktunya. Di dongaku perhobas amang situa Hansen Partogi Pasaribu 11 tahun 10 bulan ya. Bukan waktu yang singkat. Dan juga bukan waktu yang lama untuk melayani di rumah Tuhan. Tapi Tuhan sesuai aturan di Huriata, masuk mamang di tanggal 25 Januari sebenarnya. Tapi karena kesibukan dan lain sebagainya, hari inilah waktu yang tepat sehingga amang boy paborat Huriata songonong ni pasaknya amang situa sinurat makanengan leleng do godang do tugasmu di sor. Mulai na poso bulung huingot dala HBGP nunga di HKBP Mampang hamu tiki derestu jala di proses hasitua muna godanggo tugas fungsional di pasahat ni Huriata tu hamu alani amang borat do hami dongamu situa paborat tonamang siapa lagi songoniba dua ma angkat aku noeng naung borhat situa dot amang burang go nani memehon ni amang dihami di Parhalado banyak contoh banyak kesan nagabi sitiron nami di amang alai karena tugas amang harus selesai sesuai aturan dohot peraturan ni Huriata. Tanggal 22 April 2012 kita balhon. Saya selalu berdoa juga. Sampai enggak saya juga nanti seperti Amang. Ya. Bersyukur Amang bisa selesai tepat pada waktunya melakukan tugas. Ada beberapa orang yang tidak selesai melaksanakan tugas. Alani amang hamelatih may amang sada si Panginoon nami unang macohot tamu mangalian akan adinggan tuhami Parhalado nang di ruasta songon nedok ni amang sinurat. Banyak yang kita lihat senior-senior kita ini salut kita walaupun mereka sudah selesai dari situan tetap memotivasi Panginoon nami petu amang ido unang gabe doa mangsian hami tetap masih dukung kita tatap hamu hami sian nadawi paingot tamu hami ditiki salah hami lihat kamu masukan yang baik untuk pembangunan jala perdalanan ni Huriata salinayo pasat kami gudang mulai atas guar di Parhalado nang Huria tuhamu di pangaredio muna di tugas-tugas nang niloho muna margogo mahamu del keluarga ditiki nanaing ro tuhatama na mangaramoti horas marita sude Horas pinasahat mapartiki Allah mangapu sian na majalo masa pensiun rakmado inang di somahama manginang partikianon akka manginang di pasahat tunasida betak dang bui hita anon ro sudi adong dora matama partikiata alai di somma nasida pasahaton akka hata pangapon sida
Horas di Tasude. Puji Tuhan, Tuhan masih kasih kita kesempatan, kesehatan, dan juga nafas kehidupan. Kami mengucap syukur untuk seluruh ruas HKBP Mampang, terutama khususnya untuk Amang Sintua Senior, Inang Sintua Senior yang sudah menjadi teladan kami. Kami hanya memohon maaf Inang, Amang, mungkin selama saya khususnya mendampingi Amang Pasaribu, mungkin ada perbuatan saya yang salah, entah kata-kata, perbuatan, ataupun tingkah laku saya khususnya. Sekali lagi saya mohon maaf untuk semua ini. Sekian dari saya. Horas marihita salhutna. Sebetulnya au borakdo madokon alai nak pesongoni ikodokonokudo. Perjulu sehali dohonokuma tusude ruasnya HKBP Mampang. Molo tupe hurang akka pangulauku marpangaju maham. Adang mungkin boyau sempurna saluhutna. Iko kita do saluhutna nasaling tolong menolong. Jala aupe las dorohaku di hita saluhutna nasalilingon marlas niroha hita dame nasihat Tuhani totop dibain di huriat tahun dangarong manangah. Ido anggona hubanggahon sian HKBP Mampang. Alana sian na perjulupe mulai mamuka gerija huriat tahun siat tahun 20 ngadoho tau gabi na posobulung. Jala mangula doau terus disi manangah pe disuruh hula may nasa natolak guguku. Molo tupi adong pahurang aku mapo kamu may dibaga sa rohamuna terlumawi may saksongani ng sian sektor 2. Molo tu kurang marlas ni roha mahita jala ape marjaji do ikon ulahonokku nasatolak guguku alana tuhanipe dilihat do tuau gugu lau mangula akasi ulauku. Saksongani ma nang dirungaku perhalado. Nasa lilingon huilala amanok karas madokata di huriata di tonga-tongan ni sermon tukpe huroko ni dang lomo-lomo ni rohaku alai Tuhan itu nama katahon iko keras asa adong perubahan jaladang tetap kita di bagasad dami jala saya huroko do molo adong natahatay di bagasan konsistoryon una kaluar sa teboki alana holak kita do na mangula di si jala ko sadador hatta jala aupe buanokku do ditangyaku asa sudi dongaku perhalalu si gajang umur sahat tohonan nay diula ate marlas ni roha mahitang jala pos dorohaku naikon pasahaton ni Tuhani tuhita salhutna swaksongoni nang dihamu aka naro sian mangido na mabay tangyang di inang burtabunan swaksongoni nang di amang hutagalung swaksongoni nang di amang sinaga pajaitan swaksongoni nang sian DPD amang butar-butar jala dohonok kudo doh denggan molotung dipilih Tuhani manangah hape dangarong buhay mga badi ima ingotamu ikosahat alana aupe merdala do selama na kampanyon tu seluruh Indonesia jala ido pasahat tu sudi caleki dangarong buhay mga badi manangay sepe ang godunggo Tuhani mamilit pos marohamuna jala dihita pe ikon arunggo pasahaton ni Tuhani nagabi wakilta sian huryaon marlas ni roha mahita salutnang jala tuhatta ma totong namadonganing hita salhutna ima sidohonokku tuhita salhutna butima Maulia tema buhay mazuhudul hamamang
Masuk mahita tu bagian na perpudi di parminggota sadarion ima tangiang pangodianon tu pemilu NKRI dohot paborkat calon legislatif di tahun 2024. Parjulu akka amang songon huhuasi matuson inang dus nirohat tadoon patupahon sadariot pertangianganon jala diboto amata preses tadoon. Paduahon molohudak kami akka amang do inang adong dope mang napiganay nasoro di sorra alayan nomma dijuhon guar muna. Alani laos dipatongon panitia pesta gutilon hut tahun uikumene inklusif alasada program kerja ima untuk menata lingkungan hidup di lingkungan negara jata atau pautama anon duminggan duk sipul ibadah tama anon hatorangan ni alani marid mahita marilah hai saudara. Sonari kinahahoma aka calon legislatif na dohot di partangyangata dohot na diudakta na hadir rap dohot tita sadarion na parjulu amang Ramses Butar-Butar SH MKN na paduahon amang Oktolin Hutagalung SH MH na patuluhon inang Serida Tambunan SIP na paupaton amang Insinyur Aliwongso Sinaga na palimahon amang Martua Panjaitan SH na paunopon amang Agus Samonangan Pasaribu SH MH na adong perwakilan na papituhon inang Clara Sianipar adong perwakilanna na pawaluhon na berhalangan hadir amang Masinton Pasaribu pasiahon amang Eriko Sotarduga Sitorus pasapuluhon amang Putra Nababan na pasapuluh sadahon amang Martin Manurung amang inang aka calon na tajuhon na taudang ima aka calon na mangalehon rohana tu garijata dohot tu HKBP dohot tu aka pelayanan-pelayanan di lingkungan ta songonima pabina motohot tu hita songon hata borhat imasian hata ni debata natar surat di sada Timoteus 2 ayat sada sahat rodi ayat 4
Songonon madidok. Pertama-tama aku menasehatkan, naikkanlah permohonan, doa syafaat, dan ucapan syukur untuk semua orang, untuk raja-raja, dan untuk semua pembesar, agar kita dapat hidup tenang dan tentram dalam segala kesalehan dan kehormatan. Itulah yang baik dan yang berkenan kepada Allah, Juru Selamat kita, yang menghendaki supaya semua orang diselamatkan dan memperoleh pengetahuan akan kebenaran. Oleh karena itu telah berdiri di hadapan kita sebagian dari para calon legislatif dan Dewan Perwakilan Daerah yang memberi perhatian kepada kita selama ini dan yang akan dipilih pada hari Rabu tanggal 14 Februari 2024 nanti. Sebelum kita berdoa, kita akan mendengarkan nyanyian doa kami. Kami undang semua yang diundang supaya berdiri di tempat. Ku ucapkan
di Banua Gijang, na usop bahami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate dohot puji-pujian di pasahat rohanami tua depanmu Tuhan. Dia sini roham dohot didenggan di basam, na somarna sudah di ngelunami. Di paluaso dohami, rap di parsauran permingguan sadarion ima di minggu estomihi. Cala di paburhat todo hami dohot hatam. Asa totong hutangi ho kami ho Yesus Kristus anak ni debata. Narotu portibion napatupahon perdengganan. Asa bui hami Tuhan debata mardomu dohot debata. Mauliate ma amang nabasa. Molo di paloso hami noaing rap martangia kami. Dinalaho manomu pesta rakyat di tanggal 14 Februari 2024. Ima dinalaho memilit nagabe presiden, wakil presiden, calon manang anggota legislatif di daerah di Republik Indonesia dohot di tonga-tonga ni akan narikot tibang sonamyon amang nabasa namangido mangelek dohami tua depamu asa tuko mangatoi pemilui mardenggan mardame mardalat dohot denggan sai padao ma Tuhan subiani sibolis nalahom mangarupakon persatuan dan kesatuan di negara Indonesia. Padao ma sakap-sakap ni sibolis nalahom memecah belah dohot na mamake permainan kotor nagabe manegai parsaura di tonga-tonga ni bangsa nami. Asiroham amang nabasa sayuluhon masude rakyat Indonesia naung KTP manang naung layak untuk turut serta dalam pemilu tahun ini. Tuhan menggerakkan hati dan Tuhan juga menuntun kami untuk memberikan suara tanpa ada usai unang adong nalahu mengganggu manang patubuh-tubuhan akan asodenggan gabi mengerui semangat niaka masyarakat Indonesia nalahu madohoti pemilui. Saya totong mati roi roha dewa pikiran nami mamilit nahobar tu nahobere kami tu nahilalahami jala totong marsigat tungtuho kami asa mamilit na terbaik. Saya totong di bagasan dame ma saya padao masakap-sakap ni sada golongan na patulus sosakapna alay na manegai parohaon doh persaurat di Indonesia. Salehom makedamaian sude anggota nagabe anggota na turun tuganuk bilut pemilihan boy totong adil nasida asam berlangsung doh denggan di bagasan hadengganan langsung umum bebas rahasia pemilui nang di bagasan tikyon rap cong-cong dohame marlopi tangan mangidohon mabuan sude calon legislatif natotong mangatoi huriam natotong patuduhon holong di rohana panarihonon na diha KBP mampang parapatanon huwa kami mamang nabasa ima amang Agus Hamunangan Pasaribu Clara Borus Yanipar amang Situa Ramses Butar-Butar inang Sereida Boru Tabunan amang Ali Wongso Sinaga amang Situa Martua Pajaitan amang Oktolin Hutagalung amang Pas Masinton Pasaribu amang Eriko Sotarduga Sitorus amang Putra Nababan amang Martin Manurung nasida ma na mewakili calon legislatif nalaho madohoti kontestasi di Ari Saplopaton di bagasan tangiang nami sadarion hupa kong gopok kami ma amanami dohot inanami nalahu mangalehon rohana nagabe wakil rakyat nalahu mabuan suara nami na asabuy nasida mamakulingi pemerintah untuk kesejahteraan masyarakat di tingkat DPD, DPR RI, dohot DPR. Homo omang nabasa napatauhon nasida dohot marlas niroha di kontestasi i. Saleon hahi pason niroha dohot pikiran. Saya totong di bagasan menak niroha. Jala totong di bagasan pakrimon dohot persigatungan tuho amang nabasa.
di bagasan sihol ni rohanami, dia kamanami dot inanami, nah lo jongjong di tanggal 10 apaton, saya totong ma pada abad-abad sian nasida. Totong marsigat tuntuho. Hurajumi hami jalahu hapur syai hami do. Molonunga ditodoho. Porsedo hami patuduhono mudalan. Jala setotong donganam monasida di hamolon. Di studi keluarga. Na mendukung pe totong di bagasan semangat. Saya tulus ma akan napinarsita ni rohana sida, rohani amanami dohot inanami. Di bagasan nasailaon, nunga di patu panasida, pakubasion di tongane masyarakat, mabegi aha narikot di tongah-tongah di masyarakat, jalan manarihon akan narikot, di bagasan keterbatasan, di bagasan sihol ni roha, nalahum mengemban wakil rakyat asabuy na sida marhobas di inganan na dumingga di tongah-tongah ni masyarakat. Tongamang nabasa pasok-pasok kan na dula ni sida doho na dihubasan na sida na sailaon. Say totong matulus na sinakapan ni rohani amanami doho inanami. Di bagasan tikyon mangido duhami jala mangalik tua depanmu. Paradi ng rohani amanami dohot inanami majalo hasil nasongod dia pe di bagasan parsigatungan tuho o Tuhan Allah huboto hami sakapmu akasakap naudido dia kaamanami dot inanami di bagasan tikyon papirto di nasida pargogoi nasida jala totong di bagasan haporsyong manasida Tuhan di bata pasahaton jala patuluson di nahobar tuna sinita ni rohana sida. Marudut ma di bagasan tikyon ulaon ni panitia gotilon dohot okumene inklusif narap dohot akka amanami dot inanami caleg na laho patubuhon sada tadda dohot sihol ni roha di keindahan di tonga-tonga ni lingkungan ni gerejon. Saya pasu-pasu ma panitia jalalos adong bui ingot manong tadda las ni rohani hurion di sudi pangatoyon ni akamanami do inami na sailaon. Saya paso-paso maulo ni amang nabasa. Mauliate mahupasahat kami tuho. Saya sama dosa nami asa tung tamaha mi gabi anakon. Mangasahon Kristus Jesus Tuhan mertanya kami tuho. Amin. Awi hudulema. Mari dimahita sian bukit di nomor 730 ayat sada. Sai patau madiriku alih Tuhan Bapa tarhok Ali di bata amanami na di banua gijang hodo karoruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do na saulibasa na mauliutus kupasahat tami masian na nilehom mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di julom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulok karajaw mo di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami gudang nisi lehol-lehom mitu kami asalam girgir kami mardok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai sauk malomoni roham di Banotongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dusa nami, songopane sanami di dusa ni dongan na merdusa tu kami. Unak kami tu gihot tu pangujunan, padua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batamako. Bisodakot Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaorkon madamena tutodim. Mauliate maditu hatta maruduk depe ulota di halamanan alani jongjong makadong parhalado alai di sommatong na baru majalo purna bakti manang pensiudo inang tajalang manasida tajalak suliamang laos tapasahak manon talik kasih nong adong di tempat di ringanan nate iya di pitu do macalek dohot DPD tujuloon asa hujalak kami hamu amang inang rakmai ta jongjong di juluon. Jala akka amang inang sudi hita di paradi doro di ramah tamah si panganota alani unak pitor mulak kita teh di ruang sekolah minggu.
membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun adanya kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan untuk mempersatukan umat manusia di bumi. Untuk selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun adanya kita wujudkan